serta seluruh jajaran pegawai kecamatan, wabil khusus kepada Bapak Haji Rukman Nawawi, Ketua Persatuan Wartawan Indonesia Cabang Kabupaten Wajo, bapak-bapak, ibu-ibu yang tidak bisa saya sebutkan satu per satu. Sebelum saya lanjutkan, saya minta maaf yang sebesar-besarnya. Narekko ri lalenna matu ro caramaku, malewe'i nateppu barakka yarega pammase. Nasaba magai iyaro barakka sibawa pammase bukan sentimen politik. Tapi itu adalah bahasa agama, melo manekki lolongeng barakka, melo manettoki lolongeng pammasena Puang Allah Ta'ala. Adapun alewekenna uteppu pammase sibawa barakka, tidak ada niat untuk berkampanye. Bisa dipaham, Bapak Ibu? Ya? Sebab kemarin saya ceramah di Masjid Raya Kerang. Malewe ladde uteppu barakka. Tappa engka mette pole munri naseng, "Pammase Ustaz." Makkadaka, "Manrasani ko makke pallari politik ceramah." Jemaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga alebbirenna sempajang? Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Innas salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Majeppunna sempajangnge nalawaiki pole ri gau majae nennia gau mungkaro'e, makkotoparo ri sininna gau makkasolangnge. Engka makkutana, "Ustaz, maga pale nengka tau matinulu massempajang, sandala colakeng napake lo masigi'e, sandala baru napake lisu, sandala natopa Pak Imam nalariang?" Ustaz, maga pale nengka tau matinulu massempajang, ko mabbalui ko pasae, lesse nabalu, napakkeppo urina ola'na nasaba meloi mega nasaro. Ustaz, maga pale nengka tau matinulu massempajang, de nasewa ada bali bolana gara-gara seddi pile barakka, seddi pile pammase. Ustaz, passempajang mato alena mato sibenci-benci. Passempajang mato maja mato ampena. Aga bettuanna iyaro innas salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar? Na iya sempajangnge nalawaiki pole gau majae nennia gau mungkar e. Untuk menjawab pertanyaan ini saya jawab dengan satu kisah. Ibu, Pak, engka seddi kisah. Pangulutta Umar bin Khattab ronda, isemeseng ronda, Pak, ni, jaga malam. Wettunna ronda Pangulutta Umar, tikkengngi parampo. Wettunna tikkeng parampo, Pak, parellau pakunci, iya mato kapang. Wettunna natikkeng, napangolo ko Nabitta. "Ya Rasulullah, iyena panai tuli mala manengngi aga-agana tauwe. Ratteng memang jarinna e surona Allah Ta'ala." Aga nappa Nabitta, natanengngi yolo madeceng-deceng iye pangae. Makkeda, "Magi muennau?" Makkeda iye parampo e pangae, "Ya Rasulullah, iya kasi to kasi-asika. Engka anakku, engka baineku, engka tomatoakku, engka eppoku, de maneng gaga jama-jamanna. Iya maneng tanggung, ya Rasulullah. Sehingga jalan pintas untuk menegakkan tulang punggung keluarga, satu-satunya jalan pintas mancaji parennauka, mancaji pangaka." Siattaunna tuli mennang, 40 na taung e surona Allah Ta'ala, makkeda, "La ilaha illallah." Panga profesionalna senna iyatu. 40 tahun menjadi pencuri. Aga naseng Nabitta, natanai Pangulutta Umar, "Umar, selama 40 tahun pura mako mupassu sekke'na waramparammu lao ri pangaiya." To kasi-asi. Pangulutta Umar, 140 hetto dare'ka romana, makkeda Pangulutta Umar, "Ya Rasulullah, de'na kupassui sekke'na waramparammu tau iye." Makkeda Nabitta, "Iko sala, nasaba de mupassui sekke'na waramparammu." Agaro? Jadi ko engka tau mabbalu ko pasa siwa, megani waramparanna, apalagi engka buru walena, na de nengka napassui sekke'na, bahaya ya, wedding dikarempe bolana naseng Nabitta. Tapi ko natikkaki polisi, wa disaliwengi ya. Jamaah dimuliakan Allah. Passui sekke'na waramparangnge. Passui sekke'na. Makkutana si Nabitta ku parampo'e, "De memeng gaga jama-jamang wedding mujama kecuali nenna?" Makkeda parampo'e, "Ya Rasulullah, de kasi gaga jama-jamang wedding mujama, ya Rasulullah." Gangkana makkeda Nabitta, "Iyako de mulle pinrei iyatu jama-jamammu, Narekko melokko napitang jama-jamang Puang Allah Ta'ala, napabbarakka dallemu Puang Allah Ta'ala, namo siattau kasi-asimmu, namo maga kasi-asimmu, namo maga peddimu, maka Allah akan mengurus rezekimu dan meninggikan derajatmu. Aga iyaro? Jagai sempajang. Iyaro pasenna Nabitta, jagai sempajang. Fa'azzin qabla shalah. Pakko yolo nappa massempajang. Pasenna Nabitta iyaro. Makkedai pangai, "Ya Rasulullah, pewedding moka ga mennau massempajang toka?" Nah, makkedai Nabitta, "Ko de mulle pajai, de gaga. Massempajang toko, mennau toko." Gangkanna iya parampo'e, de najaji irette jarinna, tapi setti amanana Nabitta, de nawedding nasekka sempajanna, empangngi yolo nappa massempajang. Gangkanna iya parampo'e lesu bolana. Disaksikan oleh Umar, makkedai pangulutta Umar, siladde tona tikkengngi sempajang, pole bali suroangngi jamai sijjo'na le. Jemaah dimuliakan Allah. Gangkanna lesu iya parampo'e lettu di bolana. Hari demi hari, bulan demi bulan, menggalasi abiasangenna. Melo si lokka mennau. Wettunna jokka mennau, tengnga benni, nenreki bolana to sugie, nala maneng agagana. Nenno maneng. Bahkan, yekko pada parampo'e makkokkoe, namo talapisina tena paddikarung maneng to. Pura nala maneng agaganna to sogie, mattengngangi mennau tappa tame wettu subue. Napalesso iyaro agaga pura mennau ko tengngana bolana tauwe nappa bang. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Masedding punna bola. Masedding benena, natentu lakkainna, otokko bapana, otokko, magai, natamakiki malaika. Langsung malaika. Masedding tappa dikangka lakkainna, mana kaje malaika e? Engkalinga gare, pakkutangana bola, posina bola, Pak. Malaika iyaro. Masedding lakkainna matteru jokka majjenne. Pura majjenne, kettongi munrina pangae. Iya. Jadi selesai ni pappangae, selesai papparampoe, massempajang sunna ni parampoe, massempajang sunna to punna bola. Pura massempajang sunna, kameng ni parampoe. Napersilakkan punna bolae maju mappassempajang, maju tuan, ini macam ini. Makkeda punna bolae, naseng idi na malaika ki. Hai, sisoro-soro punna bolae sibawa parampoe, makkeda idi na, idi na, idi na, dega sudah tegak, dega macam ini. Terpaksa parampoe mancaji imang. Pangae mancaji imang. Pura mappassempajang pangae, mello doang. Aga parello doanna? E Puang, 40 na taung ettana mancaji parampo, nappa nakammaseka malaika. Toba na, Puang. Toba, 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 toba na, e Puang. Apa yang terjadi, jemaah dimuliakan Allah? Pura mello doang majjama-jama punna bola. Pura majjama, melopi medde parampoe, pa tobani. Wettunna medde, iyareng maneng iyaro barang purae nadoko, ala manengngi malaika, ko alai, alai malaika, ko barang. Ala manengngi. Mette benena naseng, "E bapakna, engka mopa tu ulawekku ko kamara e, makkeda ale manengngi malaika ya." Tu alai, ale manengngi. Makkanre matu api ko boleh, ko de manengngi, otomatis malaika. Apa yang terjadi, jamaah dimuliakan Allah? Lesu bolana iya pangae sogi. Magi nasogi? Nasaba iwerengngi ulaweng, iwerengngi apa-apa, nitte gajari, gangkanna lesu bolana mancaji to sogi. Apa maknanya, jamaah dimuliakan Allah? Pertama, narekko ijagengngi sempajangnge, jancinna Puang Allah Ta'ala akan menyelesaikan urusan dunia. 40 taung mancaji parampo, hallala dalle napoiangnge mancaji to sogi topi, nasaba magai najagai sempajanna, bangngi ko tengngana bolana tauwe wettunna tama sempajang. Iyako ini biasa banni tauwe, kamopi ko tengngana tokoe. Iya, parampo 40 taung, orang miskin. Allah jadikan orang kaya raya, hartanya halal, nasaba iwerengngi ala maneng, magai de namatekko punna boleh makkeda, parampo iya nasengngi ha malaika. Kedua, siapa yang menjaga salatnya, Allah angkat derajatnya. 40 tahun dihina sebagai perampok, de'gaga tempat napakarajai, akan tetapi karena dia menjaga salat, Allah mengangkat derajatnya, digelar malaikat oleh orang kaya dan terpandang. Jadi, ko engka tau melo diangkat derajatna ri Puang Allah Ta'ala, jagai bawang di sempajang. Jadi ibu-ibu, bapak-bapak, ko lesuki bolata engka tanaiki makkeda aga ceramana ustaz e ko masigi Manarang Kembang ko Siwa, magi na metta ladde maccarama, pada bawani makkeda degaga